สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Thai by Chom. Today I got the sentence to teach you, and that is, it's none of your business in Thai. It's none of your business in Thai. We say มันไม่ใช่เรื่องของคุณมันไม่ใช่เรื่องของคุณมัน means it ไม่ใช่ means not เรื่อง means story ของคุณ means your. You may hear some Thai people when they want to say this word, but they translate directly from the Thai idiom one. So they say, not my story, not your story, like broken English or Tinglish. It's not your story. They mean it's none of your business. Grammar corner ของคุณ means of yours or your. So if you want to say my, you can say ของฉัน or ของผม What about their ของพวกเขาของพวกเขา So it's none of your business มันไม่ใช่เรื่องของคุณ It's none of my business มันไม่ใช่เรื่องของฉัน or มันไม่ใช่เรื่องของผม So I hope this video helped you. See you next time. สวัสดีค่ะ